الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام وبركاته. Бына Баҡара сүрәһенең 177-нсе аяты как бы динебеҙҙе, ислам динен, динебеҙҙе инде как бы, не لخصت هذه الآية الدين كله. То есть динебеҙҙе не теге ҡыҫҡаса әйткәндә, бына үҙенең эсенә ошо аят үҙенең эсенә барыһын да алған. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله. Дальше теҙеп китә. ليس البر, йәғни изгелек түгел, йөҙөгөҙҙө көнсығышҡа йәиһә көнбатышҡа йүнәлтеү, әммә ләкин изгелек ул изгелек, сауаплы эш, изге ғәмәл ул артабан теҙеп китә инде. Но ҡибла ул ҡибла кәрәк инде, беҙ намаҙ уҡығанда бына беҙ мәсеттәрҙә бит ни ҡибла тарафына йүнәлтеп төҙөйбөҙ, төҙөлә. Машалла, бына даже элек улай ниҙәр, компаслар, беҙҙең Google карталар булмағанда ла, борон да беҙҙең ата-бабалар бына дөрөҫ итеп ҡибланы определять итеп төҙөгәндә, юлда беҙ ни өйҙә лә уже ҡибланы уже нитеп определять итеп ҡуябыҙ бит инде. И былай йөрөгәндә лә бесәнгәме, утынға барһаҡ та уже ҡарайбыҙ. Хәҙер телефонда ла ниҙәр, компаслар бар, былай айырым компас та бар. Инде уны ҡибла кәрәк инде. Һәм иң беренсе пәйғәмбәр Мөхәммәд алейхиссәләм Мәккәлә булған ваҡытта инде ул иң беренсе ҡибла була Иерусалимда, Мәсжидул Аҡса. Мәсжидул Аҡса, и пәйғәмбәр алейхиссәләм уже анда Мәсжидул Харам менән Мәсжидул Аҡсаны икеһен бергә йүнәлергә тырышҡан инде, то есть шулай алырға. И Мәдинәгә барғас уже көньяҡта Мәсжидул Харам Мәккә бит инде, ә төньяҡта, то есть көньяҡта ни унда инде и төньяҡта Мәсжидул Аҡса. И пәйғәмбәр алейхиссәләм, тимәк, нигә Мәсжидул Харамға, Мәккәгә арҡаһы менән торған и йүнәлгән Мәсжидул Аҡса, Мәсжидул Аҡсаға. Сөнки анда пәйғәмбәрләр булған и Аллаһ Тәғәлә ҡибланы шунда ҡылған иң беренсе. Шунан һуң инде бер 18 айҙан һуң и пәйғәмбәр алейхиссәләмдең күңеле шундай теге как бы теләй инде, шул Мәккәгә, Мәсжидул Харамға, Мәккәгә ҡарап намаҙ уҡырға тиеп шундай теләй, и күккә ҡарап ни, былай күңеле менән теләй, тел менән һорауын белмәйем, ну күңеле менән теләй инде. Шунан һуң Аллаһ Тәғәлә һинең теләүеңде беләм ти, шунан һуң 18 айҙан һуң теге Мәдинәгә һижрәт ҡылып килгәндән һуң 18 айҙан һуң فول وجهك شطر المسجد الحرام, йөҙөңдө Мәсжидул Харамға йүнәл, Аллаһ Тәғәлә һинең теләгеңде белә тигән шундай аят тоже Баҡара сүрәһендә төшөрөлә инде. Шунан еврейлар инде ни Бәну Исраил, ну еврейлар инде шул ниҙә Мәдинә эргәһендә өс ҙур ҡәбилә була бит инде: Бәну Надир, Бәну Ҡайнуҡа, Бәну Ҡурайҙа тигән өс ҡәбилә була еврейлар. Улар инде уже осуждать итә башлайлар. Ну, тәүҙә әйтәләр инде, бына беҙҙең ҡиблаға йүнәлә тиеп, как бы үҙенән бер нимә лә китермәне тигән һымағыраҡ мыҫҡыл итәләр. Ә унан Мәсжидул Харамға йүнәлткәс, ул нимә уны йүнәлтә тип тоже ниндәйҙер шулай ни һүҙ теләй, ни пәйғәмбәр алейхиссәләмгә ҡаршы, шулай дингә ҡаршы һүҙ һөйләйләр инде. И шуға шунан инде Аллаһ Тәғәлә әйтә инде, йөҙ ул көнсығышҡа йә көнбатышҡа ул ни түгел, изгелек түгел. Ну, беҙҙә намаҙ уҡыу ҙа, конечно, фарыз, әммә ләкин ул төп маҡсат ул түгел ти, әммә ләкин изгелек ул من آمن بالله, кем Аллаһ Тәғәләгә иман китерә. Әлбиттә, беҙҙең иң беренсе Аллаһ Тәғәләгә иман китерәбеҙ. لا إله إلا الله, йәғни Аллаһтан башҡа илаһ юҡ, Аллаһтан башҡа табынырға, ғибәҙәт ҡылырға хаҡлы зат юҡ тип, иң беренсе, әлбиттә, Аллаһ Тәғәлә ошо ер Күкләрҙе барлыҡҡа килтереүсе һәм ошо ғәләм менән, вселенной, донъя менән идара итеүсе ул Раббыбыҙ Аллаһ Тәғәлә. То есть Раббы, Раббы тигән һүҙ ул нимә? Раббы, тимәк, барлыҡҡа килтерә, тәртипкә һала, упорядочивать итә, йән эйәләренә ризығын биреп тора, ошо ғәләм менән идара итеүсе ул Раббыбыҙ Аллаһ Тәғәлә. Шуға кем изгелек ул шул, кем иман китерә Аллаһ Тәғәләгә. Аллаһ Тәғәләне инде беҙ таныйбыҙ ошо ғәләмгә ҡарап, раз ошо ғәләм бар икән, уның барлыҡҡа килтереүсеһе бар тиеп, и һуңынан инде, тимәк, Ҡөрьән аятларынан, хәдистәрҙән уже Аллаһ Тәғәлә тураһында ниҙе күберәк өйрәнәбеҙ. Аллаһ Тәғәлә үҙе тураһында үҙенең китабынан, уның исемдәрен, сифатларын өйрәнәбеҙ. Шунан һуң, тимәк, кем иман китерә Аллаһ Тәғәләгә, вәл яумил ахир, һәм әхирәт көнөнә, әхирәт көнөнә, то есть үлгәндән һуң терелеү, и Аллаһ Тәғәлә алдына барып яуап биреүебеҙ. Аллаһ Тәғәлә алдында һәр кеше ошо донъяла ҡылған ғәмәлләре, әйткән һәр бер һүҙҙәре, Ҡөрьән тоже аятында әйтә бит инде: "Ва ялфизу мин ҡаулин илля ладайһи рақибун атид". Кем нимә генә әйтмәһен, уны Рақиб менән Атид ике фәрештә уны барыһын да яҙып баралар. Яҙып баралар. Кеше үҙе нимә әйткәнен, нимә эшләгәнен онотһа ла, ул ҡиәмәт көнөндә бер нимә лә юғалмай, бер һүҙе лә, бер ниндәй бәләкәй эше лә, ҙур эше лә, бер нимәһе лә юғалмай. То есть Зүлзиләт сүрәһендә инде бәләкәй генә ҡырмыҫҡа хәтлем кеше изгелек эшләһә лә, ул да тороп ҡалмай, юғалмай. И бәләкәй генә ҡырмыҫҡа хәтлем булһа ла, берәй гонаһ эшләй икән, ул да юғалмаясаҡ тип. Ҡиәмәт көнөндә барыһы ла ул киренән, то есть һәр бер һүҙе өсөн, һәр ғәмәле өсөн кеше яуап бирә. Шуға вәл яумил ахир, шуға беҙ иман килтерәбеҙ. Бына ғәрәптәргә килгәндә, бына пәйғәмбәр Мухаммад ғәләйһиссәләм килгән ваҡытта, то есть пәйғәмбәрлек бирелгәндә, шул осорҙа улар, Ҡөрьән аятларында тоже Аллаһ Тәғәлә әйтә, әгәр уларҙан һораһаң, кем ер күкләрҙе барлыҡҡа килтергән тип, улар әйтәсәкләр, әлбиттә, Аллаһ Тәғәлә барлыҡҡа килтергән тип беләләр, белгәндәр. Әммә ләкин Аллаһ менән ҡуша тағы ниләргә, идолларға, һыннарға табынғандар. Шунда уларҙың яңылышлыҡлары булған, Аллаһ Тәғәлә тиңдәш ҡуйғандар и әхирәткә ышанмағандар. "Вама юһликуна илля даһр" тигәндәр, то есть беҙҙең бына ҡартлыҡ беҙҙе һәләк итә, ғүмеребеҙ бына йәшәйбеҙ ҙә, шунан һуң беҙҙең ҡартлыҡ һәр береһен һәләк итә тип, шуға ғына ышанғандар, киренән терелеү ундайҙы улар ышанмағандар. Но булғандар инде, тимәк, әхнәф тип атала, то есть Ибраһим ғәләйһиссәләмдән шул ни единобожие, Аллаһ Тәғәләнең берлеген һаҡлаған дин ул булған, ғәрәптәр араһында булған. Шунан һуң инде ошо пәйғәмбәрлек килер алдынан улар бик кәмегәндәр, шуға инде уже ни әйтә, ер йөҙөнән единобожие юғалып барған ерҙә инде Аллаһ Тәғәлә пәйғәмбәр Мөхәммәд ғәләйһиссәләмде бирә, то есть бирә тип инде, шул Мөхәммәд ғәләйһиссәләм Мәккәлә тыуып үҫә бит инде, атаһы Абдулла, әсәһе Әминә, шул ябай кеше һымаҡ тыуып үҫә, әммә ләкин Аллаһ Тәғәлә уны пәйғәмбәрлеккә әҙерләй, шуның өсөн ул ниҙә һыннарға, идолларға ул табынмаған, ул даже Әбү Бәкерҙә лә беҙ беләбеҙ, что ул ғүмерҙә лә бер ҙә идолларға табынмаған, фитри иманнарын Аллаһ Тәғәлә биргән. И пәйғәмбәр Мөхәммәд ғәләйһиссәләмдә тоже ғисмәт. Ғисмәт, то есть уны ниләрҙән, гонаһларҙан да Аллаһ Тәғәлә һаҡлаған. Мәҫәлән, әле ул малай сағында көтөү көтөп йөрөгәндә туйға барырға тип ниәтләнә. То есть төндә бит инде улар ғәрәптәрҙең нисек туйлары. Уларҙың ни финиктармы, ни хамырлары булған. Тимәк, иҫерткес эсемлек унда таралған булған. Иҫерткес эсемлекләр, шунан һуң анда таныш живота бит инде. Шундай ниләр, фәхишәлектәр ул туйҙа була. Шуға Аллаһ Тәғәлә уны, пәйғәмбәр ғәләйһиссәләмде, шундай фәхишәлектән һаҡлап, нисек көтөү көткәндә шул нитеп тора, ятып тора инде, и йоҡлап китә, ул таң атҡансы төнө буйы йоҡлай, таң ҡояш сыҡҡас ҡына ул уяна, уже ҡояш күҙенә, видимо, төшөп, ҡыҙҙырып, шунан ғына уяна. То есть Аллаһ Тәғәлә пәйғәмбәр ғәләйһиссәләмде шундай ниҙән һаҡлап алып ҡала. Фәхишәлектән. Шунан тағы ла уже егет сағында Кәғбәтулланы емереп, киренән төҙөйләр бит инде. Шул төҙөгәндә ана шул таш ташый, Пәйғәмбәр ғәләйһиссәләм тоже унда эшләшә. И уның дядяһы Пәйғәмбәр ғәләйһиссәләм Ғаббас әйтә инде, не бына елкәңде ауырттырмаһын өсөн, то есть улар оҙон кейә бит инде, оҙон күлмәк кейгәндәр ул ваҡытта уҡ. Унда ғәрәптәр генә түгел, бына оҙон күлмәккә килгәндә, ул исторический фотоларҙы ҡараһаҡ, или исторический киноларҙы, даже ул Ҡытай булһынмы, Европа булһынмы, бөтәһе лә ирләр ҙә улар оҙон кейеп йөрөгәндәр. И быларҙа ла шулай булған. Шуға шунан итәгеңде алып ти, нигә елкәңә һал да, чтоб теге ни таш һинең елкәңде ауырттырмаһын ти. И шунда Пәйғәмбәр ғәләйһиссәләм күтәрә башлаған икән, обморокка йығыла. То есть уны Аллаһ Тәғәлә уның ғәүрәтен асыуҙан һаҡлаған шулай итеп. Ғәүрәте асылыуҙан һаҡлаған. Шуға Пәйғәмбәр ғәләйһиссәләм дә Аллаһ Тәғәлә ул төрлө ниҙән, фәхишәлектәр, гонаһларҙан ғисмәт, тимәк, ул пәйғәмбәрләргә бирелә, һаҡлауы, ошибкалар, шундай грубый ошибкаларҙан Аллаһ Тәғәлә Пәйғәмбәр ғәләйһиссәләмде һаҡлаған. Аллаһ Тәғәләне танығандар ул ғәрәптәр, әммә ләкин әхирәткә ышанмағандар. Юҡ, беҙ үләбеҙ, бөтәбеҙ, серейбеҙ. И шуға Ясин сүрәһендә лә бит инде ни китерелә, что Аллаһ Тәғәлә бер, ну, то есть бер кеше Пәйғәмбәр ғәләйһиссәләмдең ҡаршыһына сығып, бер серегән һөйәкте алып, ҡулында ыуала, шунан битенә өрә. Ошо сереп бөткән, ыуалып бөткән һөйәк нимә һин кире терелә тип әйтәһеңме ти. И Аллаһ Тәғәлә Ясин сүрәһендә әйтә, бәлә ҡул юхйиһа аллази аншаһа әүвәлә марра, Е терелтә, кем уны иң беренсе тапҡыр барлыҡҡа килтергән ошоно кешене, хайуаннарҙы, ул ана шул Аллаһ Тәғәлә ул киренән терелтәсәк тип. Разве Аллаһ Тәғәлә ҡөҙрәтле түгел уны терелтергә? Сөнки ошондай ер күкләрҙе барлыҡҡа килтергән икән, ул ҡөҙрәтле түгелме ни тип Аллаһ Тәғәлә шулай яуапты бирә. Шуға ғәрәптәрҙең күбенеһе, тимәк, мөшрикләрҙең ниһе әхирәткә ышанмаулары, шул йәннәт менән йәһәннәм барлығына, и тәүге аяттар инде шул Аллаһ Тәғәләнең берлеге тураһында и әхирәткә ышаныу тураһында аяттар төшөрөлә. Шунан һуң изгелектән даже артабан инде вәл мәләикә һәм фәрештәләргә ышаныу. Но ғәрәптәрҙә былай булған инде, фәрештәләр тигән һүҙ булған инде, фәрештәләр тип һөйләгәндәр. И но уларҙың ошибкалары тағы фәрештәләрҙе Аллаһ Тәғәләнең ҡыҙҙары тип ниткәндәр. Ҡыҙҙары тип. Унда икенсе аятта әйтә, ул кем һеҙгә улай ҡыҙы әйтте, ҡайҙан алдығыҙ уны? Тик үҙегеҙ генә хыялланып, уйлап сығарған был ниләр, һүҙҙәр тип Аллаһ Тәғәлә уларға инҡар итә. Что Аллаһ Тәғәлә балаһы юҡ, Ғайса ғәләйһиссәләм дә улы түгел, фәрештәләр ҙә ҡыҙҙары түгел, ул үҙе генә. Уның хатыны ла وَمَا اتَّخَذَ صَاحِبَةً وَلَا وَلَدًا, Аллаһ Тәғәлә үҙенә хатын да алманы, ни балалары ла юҡ тип Аллаһ Тәғәлә үҙе генә тип, шулай уҡ Ҡул һуаллаһу әхәд Ихлас сүрәһендә лә әйтә бит. Шуға фәрештәләргә иман килтереү инде беҙ беләбеҙ, что бына дүрт фәрештә улар, ҙур фәрештә, Ябраил фәрештә, уның вазифаһы инде ул Аллаһ Тәғәләнең китабын, әмерләрен шул пәйғәмбәрләргә еткереү, шунан үлем фәрештәһе йән алыусы, шуға Микаил фәрештә ул тәбиғәт күренеше менән идара итеүсе, и Исрафил фәрештә ул ҡиәмәт көнөндә борға өрә лә, бөтөн йән эйәләре ахыр заман еткәс үлеп бөтә, икенсегә өргәнендә уже бөтәһе лә кире терелә. Шуға фәрештәләр, и шулай уҡ беҙҙең һәр кешелә икешәр фәрештә бит инде бар, яҙып барыусы ошо ғәмәлләребеҙҙе, и шулай уҡ Аллаһ Тәғәлә хафаба, һаҡлаусы фәрештәләр ҙә бирә. Шул фәрештәләр улар бик күп инде, хатта беҙҙең Мәккәлә Кәғбәтулла һымаҡ күктә лә шундай Бәйтул Мәғмур тип атала, унда ла бар. И көн һайын 70 мең фәрештә инеп таваф ҡылалар ҙа, и улар бөтән унда кире ҡайтмайлар. То есть көн һайын 70 мең яңы фәрештәләр таваф ҡылып торалар. Шуға фәрештәләргә иман килтереү ул иманның шарты булып тора. Вәл китаби һәм китапҡа, бына Ҡөрьән китабына, уға хәтлем булған Инжил китабы Гайса алейхиссәламгә бирелгән, вә хәттә Таурат китабы Муса алейхиссәламгә бирелгән, барыһына ла беҙ иман килтерәбеҙ. Вән-нәбийин, һәм пәйғәмбәрләргә иман килтерәбеҙ. Береһен дә айырмайбыҙ, ул менә беҙҙең пәйғәмбәр түгел, мәҫәлән, Гайса алейхиссәламды айырмайбыҙ, барыһын да беҙ ҡабул итәбеҙ. Бына былар как бы имандың, был аятта инде иманның шартын теҙеп китә, Аллаһҡа иман китерү, әхирәткә, фәрештәләргә, китапҡа, пәйғәмбәрләргә. И монда инде тәкъдир зикер ителмәгән. Уны тәкъдир тураһында предопределение уны айырым әйтелә. Ғәфү итегеҙ, мин хәҙер туҡталып торам да, артабан намаҙҙан һуң. Ничә көтә 20 шул бар бит әле. Бармы? Әйҙә. Бар. Бына ошо иман шартлары. Шуңа وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. Шунан бына нейҙе зәкәт бар бит инде. Зәкәтте бына кемдәргә тейешле, ни, мохтажлар. Шул зәкәт тә и вообще хәйер садаҡалар. Бында был аятта артабан әйтәйен. وآتى المال على حبه. Һәм малын, мал, мал ул имущество, любой имущество. То есть башҡорт телендә мал ул һарыҡ, кәзә, һыйыр, ат, әйтәйек, шул мал тип атала. Әммә ғәрәп телендә ул имущество тигән һүҙҙе аңлата. Даже Визаратул Малия, Министерство имущества, шундай, ни, мали, мал имущество, шундай ни бар. Министерство арабтарҙа, Арабстандарҙа. Вот. Мал ул, тимәк, и ваата әл-мал, ма имуществоһын бирә аля хуббихи, яратты, үҙе яратҡанды, теләп, үҙе яратҡан. То есть уны кәрәкмәгәнде түгел, ә үҙе лә шуны ярата, теләй, үҙенә лә кәрәк ул. Үҙенә лә кәрәк. Аля хуббихи, үҙе ярата тороп, үҙенә кәрәк була тороп, ул бүлешә, шул аҡсаһынмы или башҡа төрлө имуществолар. Даже Мәғун сүрәһендә анда әйтелә бит инде, Мәғун ул нимә? Ул бына көндәлекле кәрәк яраҡлар, анда кәстрүлме, нимә теге ирләрҙең йәйһә инструменты, балтамы, ножовкамы тигән шикелле, йәйһә ҡатын-ҡыҙҙар кухняһындағы табаҡлармы, вот шулар ҙа даже Мәғун сүрәһендә айырым зикер ителә. Зәүил ҡурба, тимәк, бирә кемдәргә? Иң беренсе туғандарына. Бына әйтәләр бит инде, бына мәжлесләрҙә йыш ҡына ишетәбеҙ, бына хәйерҙе үҙеңдән башларға тип әйткән бит ул, тип әйтәләр. Ул нимә, что имеется в виду? Үҙеңдән башларға. Үҙеңдән, то есть бына һин зарплату алдың, иң беренсе үҙеңдең ғаиләңде ҡарарға тейешһең. Бына һиңә газға түләргә кәрәк, светкә түләргә кәрәк, хәҙер мусорға түләргә кәрәк бит инде. Шунан һуң балаларҙың анда питанияһына, телефонға, инде Wi-Fi-ға һалабыҙ. Шул расходлар, продукт алабыҙ, шунан һуң кейемдәре кәрәкме, юҡмы, шуны ҡарайбыҙ. И шунан һуң инде уже ҡарайбыҙ, зәүил ҡурба, уже үҙебеҙҙең анда туғандарыбыҙға ҡарарға, кемдеңдер, нимәләдер бәлки мохтаж. Вот анһы ниҙә Жавамил Кәлим шәрхендә, тоже ул хәдис айырым китерелә. Иң беренсе үҙеңдән башлап, и шунан һуң ниҙән яҡындарының, и артабан, артабан, артабан тигән шундай хәдис китерелә. Бына шул имеется в виду, ә былай теге мәжлестә таратҡан хәйер түгел, ә ошо расход инде үҙебеҙҙең расходлар. Шул туғандарҙан, тимәк, бер туғандарыбыҙ, ике туғандар, племянник, племянницалар, мохтажмы, шуға ҡарау инде бына шуға теге хәйер биргән ваҡытта, обязательно ҡаяҙыр ҡырҙағы кешегә генә түгел, үҙебеҙҙең шул туғандарҙан ҡарарға. Бәлки беҙҙең шул, әйтәйек, племянниклар уҡып йөрөйләр, улар уҡыуларына түләргә кәрәкме? Йәйһә просто продуктына может ярҙам итеп ебәрергә кәрәк. Шундай теге обязательно һиңә кәрәкме тип һорау түгел, ә кеше бит инде нимә хәл белешеү. Иләһең һөйләйем. Ул үҙҙәре теге һиңә һорамайынса ла, бына нитергә ине, шуға түләргә тип әйткәндәр тип. Улар үҙҙәре һөйләй бит инде. Ә һин шунда ипләп кенә ярҙам итеп ебәрәһең теге. Бына именно ниндәйҙер зәкәт тип, ни хәйер, садаҡа тип әйтергә түгел. Ниәте үҙеңдеке ниндәй ниәт, анһы үҙеңдең күңелеңдә, ә былай ярҙам итеп ебәрәһең. Шунан һуң артабан вәл ятама, ятимдәргә, ятимдәр. Ну инде әлхәмдүлилләһ хәҙер Ятимдәрҙе былай хөкүмәт әйтә инде, аҫрай. Кешеләр былай туғандары менән ниҙә инде, Чечняла әйтәләр, ни детдомдар юҡ тиләр, уже ятим обязательно туғандары алып аҫрайлар. Вәл-мәсәкин, шуға меҫкендәр инде. Меҫкендәр улар, тимәк, уже недостатокта йәшәйләр инде, улар етмәй, ашарларына етмәйме, кейемдәре юҡмы, шундай меҫкендәр. Вабни сәбил, юлда йөрөгән кеше була бит инде, аҡсаһы бөтә. Ну, бында тоже вопрос инде, ҡайһы берҙәр уже злоупотреблять итәләр ошо аятларҙа әйтә, кешенең или шул дин өйрәткән ниҙе злоупотреблять итеп, анда алдап йөрөүселәр бар, шуға теге уже мына дин ҡушты тиеп сразу һораған ерҙән ҡапыл тоттороп теге мошенникларҙы нитергә түгел, бында белешергә кәрәк инде. Шуға тем более хәҙер электронный не уже туғандары ул любой ерҙән аҡса ла күсерә ала. Ну, шулай ҙа теге юлда, тимәк, ни, ну, и мына ҡәрҙәшләр, әлхәмдүлилләһ, нитеп тора бит инде, яҙышып торалар теге ҡая анда кемдер КАМАЗы менән боҙолған, 30 градус, 35 градус һыуыҡта уже барып ярҙам итеү мына ошо аятҡа керә инде, вабни сәбил, тимәк, нигә юлдағы булған мохтажларға ярҙам итеү. Вәссаилин һәм дә һораусы кешеләр уже, то есть һорау һорарға сыҡҡан икән, тимәк, ул ныҡлы, то есть ныҡ мохтажлыҡҡа төшкән. Уже хәле юҡ, ул ныҡ мохтажлыҡҡа төшкән, уже вынужденно сығып һорарға сыҡҡан икән, шундыйларға ярҙам итеү. Вафир риҡаби һәм ҡолларҙы азат итеү, тоже ислам динендә даже ҡайһы бер каффаратлар, гонаһлар өсөн мына ҡолларҙы азат итеү ҡушыла. Ну, хәҙер ҡоллар юҡ инде, әлхәмдүлилләһ. Но ниҙә, диндә бар инде, тимәк, ҡолдо азат итеү тоже сауаплы эшләрҙән. Мынһы мына ниҙе садаҡаларҙы, ярҙамды кемдәргә биреү мына ошо изгелектән тиеп Аллаһ Тәғәлә был аятта әйтә. Һуңынан артабан әйтә инде ни ғибәҙәт уже. Ва ақама ас-салата һәм намаҙҙы үтәй. То есть намаҙ ул ҡиәмәт көнөндә иң беренсе һорала торған ғәмәл ул намаҙ тиеп Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләм әйтә. Шуның өсөн беҙ инде ла илаһа иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ тиеп иманға килде икән, мосолман булдыҡ икән, тимәк, ул шунан һуң намаҙ уҡый бит инде. Намаҙ ул бик ҙур урында тора һәм сауабы ла ҙур. Менә ул не то что теге беҙ бурысты ғына үтеү, Аллаһ Тәғәлә сауабын да бирә. Нейҙе әйтә, иртәнге намаҙҙы Пәйғәмбәр алейһиссәләм хәдистә әйтә, что иртәнге намаҙҙың ике рәкәғәт сөннәте ул ошо донъялағы бөтөн нәмәнән дә хәйерлерәк, яҡшыраҡ ти. Фарызы ишеү ҙә күберәк. То есть бында сөннәте тураһында если һүҙ бара икән был хәдистә, фарыздың сауабы ул тағы ла ишеүҙә өҫтөнөрәк булып тора. Шул намаҙҙы уҡыған шул изгелектән булып тора инде был аятта, тимәк, намаҙҙы уҡыусы. Вә атә зәкәтә һәм зәкәтте биреү. Зәкәт темаһы ул бик ҙур инде, ул как аҡсанан бирелә, ни шулай уҡ мал, кемдер күп итеп һыйырҙар аҫрай икән, шунан бит уның тоже нисә һыйырҙан башлана, нисаҡлы нимәне бирергә, уның темаһы айырым бар. Шунан һуң һарыҡтар, дөйәләр, беҙҙә дөйә юҡ инде, шунан зәкәт биреү, шунан һуң ғөшөр тигән нәмә бар инде, үҫтергәндән ундан бер өлөшөн биреү, йәиһә һыу һибәбеҙ икән, егерменән бер өлөшө. Вәл муфуна биаһдиһим иҙа аһаду һәм ни договорларын үтәүселәр, мына тоже изгелектән булып тора инде, то есть беҙ договор, ну, беренсенән Аллаһ Тәғәлә алдында беҙ, тимәк, Аллаһ Тәғәлә еще беҙҙе йәннәребеҙҙе барлыҡҡа килтергәндә үк әйткән бит инде, әләсту би раббикум, мин һеҙҙең раббығыҙ түгелмен тиеп, бәлә тиеп, эйе, һин беҙҙең раббыбыҙ тиеп беҙ танығанбыҙ. Хәҙер беҙ аны иҫләмәһәк тә ул хәлдә булған. Шунда уҡ беҙ һүҙ биргәнбеҙ ти Аллаһ Тәғәлә ғибәҙәт ҡылырға һәм беҙҙе мына донъяға килтергән, барлыҡҡа килтергән Аллаһ Тәғәлә. Беҙ шул Аллаһ Тәғәлә менән ошо үрҙәгә әйтелгән аятларға барыһына иман килтереп, и ҡушылған ғәмәлләрҙе үтәп, Аллаһ Тәгалә алдындагы бурысларҙы үтәргә тейешлебеҙ. Был договор, аһд инде. Вәл муфуна биаһдиһим иза аһаду. Һәм изгелек шулай, шулай уҡ кемдәр үҙҙәрен договорларын үтәүселәр. И шулай уҡ беҙҙең кеше алдында ла договорлар була бит инде, бына кем менәндер ниндәйҙер кәңәш килешеүләр төҙөйбөҙ, әлбиттә, беҙ уны үтәргә тейешлебеҙ. Бына үкенескә ҡаршы, беҙҙең бына мосолмандар араһында шул, то есть мосолмандар бер-береһенә ҡарата шул ни бик үтәлмәй. То есть беҙҙең бар, эйе, мәрхәмәтле булырға, кешегә мәрхәмәтле булырға. Мосолмандарға ҡәрҙәш, ҡәрҙәшлек бар, эйе. Әммә ләкин ана шуны тоже злоупотреблять итәбеҙ йыш ҡына. То есть бына ҡасан беҙ башҡа мосолман булмаған кешегә бурысыбыҙ бар икән, беҙ әйттек икән, уны тиҙ генә үтәргә тырышабыҙ. Ә мосолмандар менән булһа, ә яра, минең ҡәрҙәшем дә инде, яра, ғәфү итер, йә көтөп торор әле тип, беҙ аны даже бер нисә йылға һуҙылып китә, ниндәйҙер просто аҡса бурысы, бурыс биреү, йә иһә ниндәйҙер договор килештек, әй, тоже как-то еңел ҡарайбыҙ, ә ул ғәфү итә. То есть безнаказанность шул ниҙә ответственностьта кешенең уже әҙерәк була. Ә ҡасан бына башҡалар, мосолман булмағандар, улар сразу бит инде һиңә ҡарап тормай, давай тип сразу требовать итә башлайлар, уже алар менән беҙ четко ни эште алып барабыҙ. Шуға ниҙе бына бында беҙ иң беренсе Аллаһ Тәғәләнән ҡурҡырға тейешлебеҙ, шуға договор төҙөнө икән, был теге был донъяла беҙ ниндәйҙер безнаказанно ҡалабыҙ тиеп еңелсә ҡарарға түгелбеҙ, тейеш түгелбеҙ. Ә Аллаһ Тәғәлә алдында беҙ был бурыс договорҙы беҙ үтәргә тейешлебеҙ. То есть кеше менән договор төҙөнө икән, Аллаһ Тәғәлә беҙҙән уны һораясаҡ тиеп, шуға беҙ уны тиҙерәк үтәргә тейешлебеҙ. Шуға бында тоже изгелектән булып Аллаһ Тәғәлә ҡуйған. Шунан һуң сабырлыҡ тураһында артабан әйтә: "Вассабирина фил бәсай вад-даррай ва хинал бәс". Һәм сабыр итеүселәр фил бәсә, фәҡирлек ваҡытында сабыр итеүселәр, фәҡирлек бына кешегә ниндәй ҡытлыҡ килде, кризис, ҡыйынлыҡ килде, шуға сабыр итеүселәр, аҡса бөтөп китәме, ниндәйҙер мәшәҡәттәр килеп сыҡты икән, шуларға сабыр итеүселәр, вад-дарра һәм ни ауырыуларға ла сабыр итеүселәр, кеше ауырып та китә бит инде, төрлө ни ауырыулар бар, ауырып та китә, шуға ла сабыр итеү, то есть бында Аллаһ Тәғәләнең биргән ни уны ла Аллаһ Тәғәлә бирә, шуға Аллаһ Тәғәлә биргәненә сабыр итергә. Ва хинал бәс, и шулай уҡ һуғыш ваҡытындағы мәшәҡәтләр, ауырлыҡларға ла сабыр итеүселәр тип был аятта әйтә. Тимәк, вассабирина фил бәсай вад-даррай ва хинал бәс. То есть сабыр итеүселәр. Сабырлыҡ ул аятлар, башҡа аятларҙа ла бар. Мәҫәлән, инна Аллаһа мәғас сабирин, ысынлыҡта Аллаһ Тәғәлә түҙемлеләр менән, то есть кеше сабыр итә икән, ул нигә аҡсаһы бөткәнгәме, нимәгәлер, ауырыуғамы, Аллаһ Тәғәлә ярҙам итә, Аллаһ Тәғәлә уның менән бергә ти уға ярҙам итәсәк иншаллаһ. Улаика аллазина садаку, һәм бына ошо кешеләр инде үҙҙәренең иманнарын подтверждать итеүселәр, иманнарына ышан, иманнарын нығытыу, ну, иманнарын иҫбатлаусылар булып торалар ти. Бына былар именно бына ошолар иман килтереү һәм дә ғәмәлләр ҡылыу, намаҙ уҡыу, ураҙа тотоу, хәйер садаҡа биреү, улар барыһы ла бына именно кешенең иманы ошоларҙы эшләргә побуждать итә. Әгәр ошоларҙы эшләне икән һәм бына ошо сабыр ауырлыҡларға, фәҡирлеккә лә, ауырыуларға ла сабыр итте икән, ул бына иманын подтверждать итә, иҫбат итә. Улаика аллазина садаку, тимәк, ошолар бына иманнарын иҫбат иттеләр. Ва улаика хумул муттакун, һәм бына улар таҡвалыларҙан, богобоязненныйларҙан, таҡвалыларҙан булып торалар тип Аллаһ Тәғәлә бына ошо 177-нсе аятта әйтә. Һәм тимәк, бында иман, бына аҡиҙа, тәүхид, аҡиҙа мәсьәләһе нитте, Аллаһҡа иман, әхирәткә, фәрештәләргә, шунан һуң ғәмәлләр, тимәк, намаҙ уҡыу, зәкәт биреү, договорларҙы үтәү, һәм и сабырлыҡ. Бына ошо динде, как бы бөтөн беҙҙең динебеҙҙе, йәшәйешебеҙҙе үҙенең эсенә ала һәм шуларҙы ни менән үтәйбеҙ икән, лайыҡлы рәүештә үтәйбеҙ икән, тимәк, улаика аллазина садаку, иманыбыҙҙы Тимәк, иҫбат итеүселәр Аллаһ Тәғәлә алдында, тимәк, һынау, испытание, экзамен үткән булабыҙ. И шул шундай кешеләр, ошоларҙы үтәүселәр, улар таҡвалылар, богобоязненныйлар тип Аллаһ Тәғәлә әйтә. Ошо аятлар иншаллаһ үтәп йәшәргә Аллаһ Тәғәлә насип итһен. Амин.